la chanson de Mahal. C'est un soir calme, un souffle aux arômes subtils, vanne de fleur en fleur, et du parc aux collines, le pollen qu'il dépose aux pointes des pistils, un soir d'été serein aux étoiles câlines. La lune magnétique arrose les halliers, et dans l'herbe, pareil à deux grands boucliers, chus d'un duel gigantesque en preuve pour l'histoire, dorment deux lacs gelous, d'acier blanc criblé d'or. À la tour du château s'éclaire l'oratoire de Gemma, par accès le long du corridor, comme l'appel lointain d'un blessé qu'on emporte, se répète un soupir traînant de porte en porte. Par la fenêtre rouge aux deux barres en croix, tout reste abandonné dans l'antique demeure. Hors la plainte du vent, rien n'élève la voix. C'est qu'une femme est là, qui souffre, prie et pleure. Sur d'étroites cloisons pèse le dôme obscur. Mais un haut lampadaire est dressé près du mur, et vers un portrait d'homme aux noirs sourcils projette les tremblantes lueurs d'une lampe d'argent. L'âme du mort revit sur l'image inquiète, sans cesse du front blême aux lèvres voltigeant. Au dossier blasonné de sa chair ducale, croisant les doigts, se tient Gemma, muette et pâle, immobile, debout, jeune et belle, en grand deuil. Son bras lui à travers le crêpe qui le voile, et l'on voit un foyer de tristesse et d'orgueil, en ses yeux maintenus fixement vers la toile. Dans son cadre d'ébène un très large miroir, réfléchit le portrait de l'homme aux sourcils noirs. La veuve comme un spectre et les sombres tentures qui viennent s'écraser partout sur le tapis. Des filets de lumière alternent aux sculptures. Assise à la fenêtre, les sens assoupis, une vieille marmonne entre ses dents branlantes, des mots qui troublent seuls le vol des heures lentes. Tout au fond saigne un Christ d'ivoire, et devant lui repose un beau missel incrusté d'armoiries. Sur le prie-dieu de chêne auprès de son étui, un mystère s'amasse au bas des draperies. Mais, tout à coup, crispant ses deux mains sur son cœur, où bouillonnait le flot grossi de sa douleur, Gemma se tord, la tête et le buste en arrière. Elle arrache ses yeux à la longue tarie, ce regard jamais éteint sous la paupière, et, la gorge entr'ouverte à d'impossibles cris, marche en se roidissant dans la chambre, suivie par ce regard dardé du fond d'une autre vie. Elle s'arrête enfin, sans geste, à l'angle clair de la creuse embrasure où, dans l'ombre baignée, la vieille à l'autre coin chante sur un vieux air, et près de son rouet s'endort, lasse araignée. Tout le passé renaît en Gemma, jour par jour, et flottant sur le parc au hasard des détours, la transporte et la roule ainsi dans son supplice. Ciel tranquille, ciel vaste et profond, dont la paix semble s'éterniser sous les nappes d'eau lisse, et lointaine descend dans les taillis épais. Regards multipliés des nuits qui nous surveillent, où sont-ils ces matins aussi fraîches merveilles que, comme vous limpide et pur, j'ai vécu, où le métal uni de mes jeunes prunelles à sa clarté brisait tous les désirs aigus, où j'allais promenant mes candeurs fraternelles dans le vert paradis des bois pleins de soleil, où nul visage encore ne hantait mon sommeil. Ah, tu gisais inerte en mon sein comme un lâche, mon cœur, rien ne pouvait émouvoir, un vautour de son bec implacable, aujourd'hui, sans relâche, en te criant « Trop tard !» te déchire à ton tour. Et tandis que Gemma, d'une étreinte qui broie, tourmente sa poitrine au repentir en proie, la vieille chante, ainsi qu'en un rêve, tout bas. La pluie au grain froid là-haut tombe à verse. Mon cher enfant dort, et moi je le berce, dans son berceau fait de chêne et de plomb.
J'entends un bruit sec qui gratte et qui perce. Tu dors, mon enfant, d'un sommeil bien long? Mon enfant s'agite en ses draps de plomb. Mais un lourd cauchemar, mon enfant, t'agite. Ton berceau de chêne est un mauvais gîte. Mon âme est partie et vidait mon corps. J'aime assez que Mahal est une pauvre folle, qu'il l'aime, voilà tout, mais qu'on ne comprend pas. Le malheur dont blêmit sur son front l'auréole, sinistre, la rend sourde aux 20 mots. Elle entend son remords qui plus haut gronde, lui répétant « Trop tard, il est trop tard, rappelle-toi. » Déroule ce chapelet maudit de tes loisirs ingrats. Quand les appels vers toi se succédaient en foule, quand sous tes seins, figé alors entre tes bras, s'élargissait un vide aux voûtes taciturnes, quand plaintes et parfums, débordant de leurs urnes, ne faisaient rien vibrer en toi, n'embaumaient rien. À jamais à présent dans la nuit vengeresse, dans l'oubli de ta forme et du martyr ancien, il dort. Nul souvenir assidu ne l'oppresse. Il a tout rejeté de la vie. Il est mort. Eh bien, apprends l'amour. Sous la dent qui te mord, regarde ruisseler tes pleurs expiatoires. Vierge, tu souriais aux fièvres de l'amant. Fier de ta beauté, n'ayant pas d'autre gloire, tu ne savais répondre à l'ardeur d'un serment. Mais femme, ta beauté de marbre encore s'est tue, et tu ne sentais pas à tes pieds de statue retomber la prière et se fendre le cœur de l'époux dont tu fus la cruelle pensée. Voilà que son image a vaincu ta torpeur, et que son souvenir tu l'aimas, insensé. Elle songe. En dormant, Mahal chante tout bas. Un lourd cauchemar, mon enfant t'agite. Ton berceau de chêne est un mauvais gîte. Depuis que mon âme a laissé mon corps, comme un vieux logis que le vent visite, j'appartiens entière aux âmes des morts. Mon enfant, ton âme agite mon corps. Dans l'œil des enfants lisent leur nourrice. Les morts ont aussi parfois leurs caprices. Lorsque chante Mahal, on ne l'écoute pas. J'aime à songe, bonheur, plaisir, joie, espérance. Quand l'angoisse nous tient et nous courbe impuissants, ces mots qu'on récusait sous leur vague apparence, dans leur immensité, sont tous éblouissants. Ouais, le regret, bien plus que l'espoir, aux musiques divines s'est mêlé des visions magiques. Certes, il m'aimait jadis d'un amour effréné, usant sur moi l'effort des facultés mortelles, l'homme qui vers l'espace aveugle s'est tourné, consumé par l'attente au froid de mes prunelles. Si je n'ai rien compris alors, ni cet amour, ni ce vivace espoir de m'animer un jour, ni cette volonté, ni sa mort en agonie, d'où vient qu'à peine seul, mon cœur s'est éveillé, lentement, par degrés, de sa longue atonie. D'où vient quand mon désert un calice a brillé, que l'idole aussitôt s'est changée en victime, il lit profondément dans l'infini sublime de ce culte perdu qui l'embrase aujourd'hui. Et j'aima vers la chambre où le portrait l'attire, se retourne et revient s'arrêter devant lui. Sur ses noirs vêtements pendent ses bras de cire. Mahal reprend son rêve et sa chanson tout bas. Dans l'œil des enfants lisent leur nourrice. Les morts ont aussi parfois leurs caprices. Lorsque tu souffrais, je sais une fleur que je te donnais pour que tu guérisses. Son baiser rendait ton sommeil meilleur. Mon enfant demande une étrange fleur. Il sait des secrets plus vieux que la tombe. La pluie au grain froid sur mes membres tombe. Les yeux sur le portrait, Gemma ne l'entend pas. Son corps est immobile et sa lèvre est muette. Mais sa détresse ainsi toujours gonfle son sein. Ah, dans ses yeux ouverts une âme se reflète, et j'y vois clairement tourbillonner le sein, des vœux et des mépris qui maintenant me rongent. Tyrannique regard, comment les miens il plonge,
beaucoup plus haut en moi que les yeux d'un vivant. Il parle nuit et jour, ils m'ont enfin soumise. Et j'y revois au jeu d'un reflet décevant tous les Édens murés de la terre promise. Mais les inassouvis s'endorment-ils jamais? Leur donnes-tu l'oubli, toi qui nous le promets? Ô mort, lui, voudra-t-il m'oublier dans ta fosse? Il n'aimait point alors, seul je sais aimer, moi qui sens que ta voix, comme toute autre, est fausse, et qu'à l'heure où sur moi le plomb va se fermer, mon amour éternel, martyrisant délices, m'écrasera les seins de son royal cilice. Mais non, s'il était vrai que pour l'éternité, rien ne survit aux morts, de l'humaine amertume, si malgré toi là-bas il n'a rien emporté, qui donc met dans ses yeux comme un appel posthume? Et Gemma se rapproche et touche le portrait, dont une clarté douce anime chaque trait, et la bouche qui luit plus pourpre et semble humide. Mahalles sur l'escabeau recommence tout bas. Il sait des secrets plus vieux que la tombe. La pluie au grain froid sur mes membres tombe. Oh, rouge est la fleur, mortel son poison. Pourquoi la veut-il? Pour quelle hécatombe? Moi, dans la forêt, je cours sans raison. Un mort veut baiser aux fleurs ton poison. Hier, j'ai frotté de poison sa bouche. Dans son cadre, il dort, que nul ne le touche. Le désir des morts dompte les vivants. Non, non, pense Gemma, quelque obstiné fluide jaillit de ses yeux noirs qui ne me quittent pas. La mort a des secrets plus anciens que la tombe. L'éclat qui m'enveloppe et sous qui je succombe, quel peintre aurait donc su le fixer dans ses yeux? Non, n'est-ce pas plutôt qu'un être toujours triste me poursuit par-delà son exil soucieux? Qu'un amour idéal auquel rien ne résiste triomphe enfin après que les sens sont glacés? Ah, s'il en est ainsi, chère ombre, c'est assez. Cesse de t'agiter. Ou vengeance ou victoire, vois, je t'aime aujourd'hui plus que tu ne m'aimais. Apaise-toi. Tu peux me sourire et me croire. Plus que ne fit le tien, mon cœur saigne à jamais. Et j'expie. Et j'attends l'heure du dernier râle où je m'envolerai vers ta poitrine pâle, plus riche de baisers et de larmes de sang que toi du désespoir de tes élans stériles. Une flamme qui tremble et qui va faiblissant fait courir sur les murs les ombres plus fébriles. Et la vieille Mahalles chante encore tout bas. À travers un cadre, il tendait la bouche. J'ai frotté la fleur, que nul ne le touche. Le désir des morts dompte les vivants. Dans mon vieux corps vide et qui branle au vent, les âmes des morts veillent les vivants. Ainsi qu'un portrait. Dans un cadre, il couche. Gemma vers le tableau n'a plus à faire un pas. Elle se penche et joint sa lèvre chaude à celle du portrait qui lui semble avoir alors souri. Puis recule, frissonne un court moment, chancelle et tombe empoisonnée et morte, sans un cri.